Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo video de un mexicano viviendo aquí en Estambul. El día de hoy me vine a un lugar, a un local de comida siria. Aquí hacen lo que es todo es a base de garbanzos, habas, y pues espero que les guste el nuevo episodio y que se sigan suscribiendo a mi canal para que conozcan un poquito más de la cultura árabe y de la cultura turca también, porque también aquí en Estambul es un lugar donde hay mucha comida y mucha cultura de muchas partes, de Siria, de Pakistán. Entonces poco a poco iremos conociendo también esas comidas que para nosotros se nos hace difíciles de encontrar en México, pero también aquí cuando tengan la oportunidad de venir, pues que se den un lujo o una curiosidad de conocer estos nuevos sabores. Y pues quédense en el video y nos vemos ahorita al final. Oh. ¿Una yemek falafel? ¿Una yemek? Durum. Ah, durum. Vamos a tomar aquí. Aquí tenemos para lavar las manos. اخذين دور شيء؟ لا. عندك دور حجم؟ لا. Ayran, ¿no? Ayran. Esto es el ayran, lo que es yogur con agua y poca sal. Aquí este es los garbanzos. Ahorita tomate. Pardon, bu ne? Ben? No, Mexica. Ah, tamam. Evet. He? Merhaba. Video ya para. Aquí tenemos los que son los chilitos, que son dulces, pepinillos, cebolla. Esto que es hoja. Aquí es como los preparan. ¿Pone? Ah, no. Ah, estas son habas. Habas. Y estas aquí se preparan. Mira más.
Y pues lo preparan. También te ponen películas de Siria, las lamparitas. Todos los que te tienen aquí son de Siria. Todos. Ahorita vamos a ver. Este es el que voy a pedir, que se llama PT. Pate? ¿Pune? Pate. Ah, ven. Este es mi platillo. Almendra, pistache, no es de la India. Y es pan. Bueno amigos, pues ahorita vamos a comer esto, lo que es el paté. Como ya lo vieron ahorita cómo se hace. Aquí se ve lo que es el garbanzo, el pistache, las almendras, no es de la India, y lo que son como tortillitas, son de harina, pero que ya con el aceite cuando lo agregan se hacen como color café. Este sabe más o menos, pues que no tiene un sabor así que yo les pueda explicar que existe en México o en América Latina, pero verdaderamente sabe muy rico. Entonces los voy a invitar a que se sigan suscribiendo a mi canal y ahorita vamos a pedir algo de tomar, ¿verdad? Beer Fanta. Beer Fanta. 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 Ahorita ya pedí algo de tomar y vamos a probar este. Vamos a ver. Bueno, pues para explicarles un poquito más, el hummus es uno de los iconos gastronómicos árabes y es una pasta de, ya lo vieron, es la pasta de garbanzos
y tiene la preparación muy sencilla. Entonces, como ven, en los países árabes se utilizan básicamente los mismos ingredientes para todo. Ahorita voy a pedir unos falafel, lo que vieron en el principio, que los echan en el aceite y están súper riquísimos. Eso se comen con una salsita y ahorita pues voy a empezar a comerme esta parte, esto, para que lo vean cómo se come. Miren, chequense. Así queda. Verdaderamente está súper delicioso. Todo el mundo dice que los garbanzos no están buenos en México, pero verdaderamente los garbanzos están muy ricos. La comida es algo que no tiene, no se puede decir, no tiene comparación, déjenme decirles, de la comida más rica que he probado en toda mi vida. Vamos a seguir comiendo y ahorita les digo que más prosigue con otro platillo que voy a pedir, que es los falafel. Son las rueditas que nos meten en adorar. Entonces ahorita los sacaron que es el falafel con hummus y con ramitas de perejil y un recién cortado y repollo. Vamos a probarlo ahorita con este. Vean cómo se hace. Verdaderamente está muy rico. Vamos a acompañar con un poquito de hummus, cucharita. Está muy rico. Aquí este local es muy barato. Tienen la oportunidad de venir. No, la comida aquí en Turquía es muy barata. Y van a probar otra sazón de mamá. Pero les dejaré la ubicación de este lugar en la descripción. No está muy lejos. Llegarán a venir aquí en el metro de la línea roja que va hacia de Havalimanı, que es el de Atatürk, del aeropuerto de Atatürk hacia la zona turística. 3 estaciones antes de llegar, se llama Emniyet Fatih. Nos bajamos y ahí está a 5 minutos caminando. No está muy lejos y verdaderamente está en una buena ubicación. No te pierdes y las personas de aquí, muchas saben hablar inglés y vas a ver que te la vas a pasar muy bien en un lugar constante, muy diferente. Y pues vamos a seguirle aquí vamos a seguirle dándole al diente, ¿verdad? Entonces, bueno amigos, y hasta aquí el video de un mexicano viviendo en Estambul. Espero que les haya gustado y nos vemos en el próximo video. Hasta luego.